Yini nanhlalani phansi ke sanhlalani phansi. Yewethu ingathi sikhawuleze samjaja uFani Masemula ke sang. Yewethu uFani Masemula ebese uqongeni namhlanje. Bese uqongeni. So obviously guys ke into ibisenziwa namhlanje. Obviously uGeneral Mkhwanazi uyithethile yakhe part, ne? And then obviously if igama lakho belimensioniwe kuzafuneka ngoku na ufike and fill in the gaps. Babe kusenzeka ntoni wena ngexesha lakho. Yabo? Yeah. So uGeneral Mkhwanazi if niyakhumbula kahle uthe into nobana guys niyakhumbula na because apha indaba zabantu kufuneka uzinqaye because ndinixelele bana uGeneral Mkhwanazi umentionile into ba last year ngoDecember bebeye emngcwabeni upresident uminister bekhona kulomngcwabo National Commissioner which is Fani Masemula bekhona kulomngcwabo kwathi xa kuphunywa emngcwabeni wathi lo unguminister wathi mina ndisezaba khona apha eKZN wathi lona mina ndiya elifini ndiya kwi-leave and ndizawubuya akatsho ba uzabuya nini but uthe uya kwi-leave yabo so he's going away, he's going on holiday if niyakhumbula loo nto ndiyithetha fine kuyabuywa ke ku-holiday ubuyile ke ngoku kwi-holiday kuyabuzwa ke ngoku wena ubuya kwi-holiday uyabuya kwi-holiday uGeneral Mkhwanazi uyakuxelela ba nako ke uminister njengoba ubungekho uchithe i-political killings task team wena uthini ngaloo nto uthi yena uFani Masemula ke ngoku obviously kanti ndinqinelane naloo nto and immediately ndacontacta uminister ba minister uyenza njani into enje ungandazisanga wayi-explaina kamnandi uFani Masemula yonke loo nto wathi yena bana i-minister is responsible for strategy meaning that i-minister is responsible for saying bana as thina apha esipoliseni we're going to focus on 1 2 3 these are the priorities that we're going to focus on, right? And then yena as a national commissioner then needs to say okay this is the how, meaning that i-operation like yindawo yakhe kuba okay sizawuyenza njani yonke lento kuzafuneka sivule i-task team ethile kuzafuneka sivule i-unit ethile kuzafuneka sithi yabo uthi leyo yi-responsibility yakhe ayo responsibility ye-minister akutsho mna ke kutsho uFani Masemula pha eqongeni hayi fine kuvunyelwane nayo uFani Masemula kuthiwa okay ke so utheni ke ngoku uminister wena xa usiya kuye usithi hayi man minister andingqinelani nalesi sigqibo sakho soba uchithe le team utheni uminister hayi kuthiwa watshonevela uminister ke lo utshonevela kuthiwa watshonevela uminister wabetshonevela uminister wagqibela ngelithi ndim umboss wakho and ngoku i-instruction ndinikezile and kongoku ayikho enye into ezaphinda yenzeke wena if ufuna undixelela uba how yenziwa njani lento kwafuneka undenzele i-report etshoyo ba lento yenziwa njani then sibone ba sizawuthini yava hayi nyani kanti utsho kuba uthi uFani Masemula hayi kanti utsho endodeni uthi hayi ndahamba nyani ndayohlala phansi wenze report ke wayigqiba ireport yakhe uthi wayisenda tyurukudu uyisendela uminister tololo ireply uthi usayilindela namhlanje ireply kaminister kulo report ba uminister wa reply wathini hayi fine athi ke ngoku okay siyakuva kuthiwa ke ngoku bapha kwi-commission kuthiwa hayi siyakuva ke ngoku okay so wathini ke ngoku after uminister engakuphenduli kuyo yonke lento yakho wathini zeziphi ezinye isteps okay oye wazithatha after remember nomkhwanazi bebuziwe ba zeziphi isteps azithathileyo before abe kanti uya ku media kubuzwa ke ngoku apha kwinkunzi general le national commission kubuzwa i-national commissioner le hayi fine uthi ke na ke after engamanyelwanga nguminister uye waya straight ku-president itsho kaloku i-protocol bantasi ithi you speak to your line manager if awuwini you go to their line manager which is in this case the president uthi waya ku-president wafika wamcacisela ba yi-president kukho into enje nakanje eyenzekayo and kongoku kule nto eyenzekayo mna andivumelani nale nto eyenzekayo because isizathu endisinikwayo sesobana like le team ayisebenzi kwathini and that is far from the truth
yabo abecacisela upresident bana hayi president kwathini athi upresident hayi ndizawuthetha naye lo unguminister. Hayi fine, nyani athi lihambe ixesha naye angambuzi ke ngoku president lihambe ixesha uthi uye wabuyela kuye ke ngoku president esidaleni because esiqho xa edibana na uthi akhe zathi umbuza ngalento yabo. Hayi ke upresident nyani abuyele kuye ke ngoku esidaleni abemxelela bana ndithethile no minister, meaning usenzo ndithethile no minister wayigqiba apha akamnikanga i-conclusion yoba ndithethile no minister kwathi okanye ndithethile no minister and this is what we have decided together. Uvele wathi ndithethile no minister, meaning that everything is gonna remain as it is. Ndithethile kodwa ke no minister njengoba ubusitsho bamandithethe no minister. Yaphelela apho ke bandase into kaFani Masemula uthi yena uyekele after enikeze ku president and then upresident akabuya ne feedback and then wayeka apho njengoba seyizodutyulwa njengomkhwanazi apha ezikrinini zethu. Ibe njalo ke ukuthi that's how he was involved. So uyabuzwa ke ngokumbuzo pha kuthiwa wena xa unikwa i-directive yi-boss yakho isithi boss yakho yenza into ethile wena ube ungavumelani nalento athi yenze, ungayenza na okanye awunoyenza? Wathi yena it depends. Kwathiwa hey sithi awuvumelani nayo, so it depends on what into ungavumelani nayo, ungayenza na okanye awunoyenza? Wathi yena if anivumelani nayo bantase andinoyenza. So sime apho ke noFani Masemula uthi akaxelelwa nje bamakathi akangophupa yena ikafaka avumelani nento akayenzi. Itsho ke into uthi ke ndilibala nje into enkulu kangaka uthatha nento bana yena kukho umuntu othe kuye bucala ke ngoku yava bucala abadyurukudu bo WhatsApp yabo. Uthi kukho umuntu othe kuye bana hey wena bawuthanga popop, wena awuthanga popop, uKate Matlala is your deputy. Wena ucela mfansi deputy wakho nguSibiya qha, athi hayi i-deputy yakho nguKate Matlala. uKate Matlala calls the shots yabo, but utake that matter is still under investigation, so akafuni uthetha kakhulu ngayo because it's still under investigation. Ndiyaqomba ke ngoku akafuni unikeza izityholo ne-evidence and all of that, umnikeza lo muntu amtyholayo i-upper hand. But ke uSibiya uyatyholwa futhi ngoba ziitshomi noKate Matlala. Kate Matlala masinisamkhumbula, siyanqaya indaba zabantu guys, must be yabo. Kate Matlala masinisamkhumbula ba uKate Matlala ngulo ubukwaba bakulolo etrongweni for attempted murder ka Tebogo Thobejane. Yes, Kate Matlala lo unikeze uBheki icele i-penthouse yakhe. Sithetha ngalo muntu uyi-1 kuthiwa yena noSibiya namkhumbula masunhlonkulu. Kuthiwa yena noSibiya ke ngamathe nolwimi bantasi. Kuthiwa yena noSibiya ngamathe nolwimi, but ke uthi ke uMasemula lonto isezi allegations basayiphanda. So sikulonto ke uyivale apho ke uSibiya bantase yeni nani le country phethe zi criminals. I'm not accusing anyone of anything, but I'm just saying if kuyakwazi uba umuntu athi kwi-National Commissioner yamapolisa athi wena une-deputy but awuzazi une-deputy hayi